Hem kirpam kalang rit hadak. Hem kirpam kalang rit hadak. Rahi kalang ningje ke. Rahi kalang ningje ke. Dolo bo. Kardom. Kadokave neliphan kachinghon pen neli channel along subscribe aphan ta. Ne lam ningjeje pen na camera thengno ke ta ningje tangkokpo, athema nanglitum aphan choro vek ni, nanglitum neliphan kanghon pen neli channel subscribe apot lapen neliphan lapu-an pini ning nangkedung pon thek apot lapen neli ning arongpik anlo, athema neli 1K subscriber ledunlo. Athema neli mathathe la-an leji puke. Neli mathalo pharo isi ba ta subscriber lele pon pu, athema neli ini ning hang aling pini aso sa pini lapu video si pibom. Lasi pini ning arongpik anlo, athema nanglitum neliphan la-an kanghon pen subscriber 1K nangpledun lapen kadokave Karbi Anglong arat aphan ta neli chordom iklo, kardom lapen sok thakthak si nanglitum jongsi ko neli channel along subscribe kelang te la ber Jamli Athon TV pu hala subscribe pu ake arong ber iknon lapen hala bell icon ta ber iknon. Lapen kadokave aphan ta chiningrilo, athema nanglitum neli video lang ning hangpo lapen neli channel subscribe ikpo. Athema neli pini 1K an lelo si ning arongpik anlo, 1K. Pini party pini Guti Q vlog lo, non ubom mata sudak manang paklang vetlo mo paklangpo. Si hem kirpam kalang rit Rakhi ko lam. Rakhi kalang ningje ke 1K. To lasi kadokave aphan ta chiningrilo, lasi neli video ning hangpo lapen nanglitum kadokave ta neliphan nangchinghonpo pu lapen pini lang pajut nang nelang 1K subscriber kechok party chosinang, wow. Party, party, party. Party, oh, Guti. Lai Guti lo, nonve 1K kechok. 1K subscriber kechok a party lo ya. Thalang, non chodet ni an chimu det pu. An chipo. Lasi bye bye, tata. Kardom. Video upload lo, lasi nanglitum aphan kadokave aphan ta chordom iklo. Kardom. Ning arongpiklo. Ya, kardom ka.